Heft hawlatiyên Êzidî yên rizgarbûyî ji Sûriyeyê gehiştin parêzgeha Duhok ku şeş zaro ne û yek jin. Di maweyê vê heyvê de nêzî 40 kesan ji Sûriyeyê rizgar bûn û gehiştin parêzgeha Duhokê. Rizgarbûyên destê Daiş gelek nexweşî û sextî di maweyê van 4 salan de di destên Daiş de dîtiye. Ez zarokî xwe û eyalê xwe gihane wan û eyalê min ji me biris nizam kî de birin. Ez û zarê xwe rûniştî bûn şar'a de û em dikirin û firotin bîdaya berî û gelek te'b û edab me dî û min hepsat kir û zarê min ji me birin. Kepê qîça min şikine qîça min qesrê werkirin. Yani gelek min te'ebîne gelek min te'ebe. Nihanekê em hatine Baqûs te'b û edaba me dîtin me hemû li Baqûsê destê Daiş de. Gelekî me te'b û edab. الباقوس معنا بس إن شاء الله رب العالمين وين إن شاء الله يعني قدوة معايا وقل ما كل مرة هات بس خبينا كنا قم خلق الشنقال نقم إزدينا نويريش داعش داعش قول بوما حتى داعش قول تمي قلت زاري خوشي وتنا بيجي إذا إزدي ما خلق الشنقال تتشكي وهنا بيجي. Van zaroyan zimanê dayikê ji bîr kiriye û çendîn caran birîndar bûne û wekû kûle di destên Daiş de jiyana xwe biriye ser. ما في لا أكل شرب ما في معاملة مو زينة طلعنا يعني. Di berdamiya axiftina xwe de dibêjîtin ku hemî rengên jiyanê me nexweşî dîtin. Çendîn caran wextê firoket hatin qesif li me dikir em birîndar bûne. Zêdebarî wê yekê Daiş hemî hewl û bizaft kirin ku me zaroyan bibete şerî û weke metalê mirovî bikar bînît. بابو داكون همود قرتينا وخشكا بس إيش عائلة مي فلتي بس خشكا منا فلتي خشكا منا زوجي غير ويني نزل بالون داكو بابون همود قرتينا داكو براون مد قرتينا داكو بس من فيهم مساعدة ما بكن يعني مو بلكي ونجي خلاص بكن إن شاء الله وجيك خلاص بن وزشكل دي رمبو سيما از دور 5 روز خلاص دور 5 روز. نزال دور 5 روز يعني مهاتي نفيدري. به اپراسیون باغوز لسوریه هیوی و امید لدف گلمه ازدی پیدا بون چونکه روزانه بدهان جی خلک وان جوی باجری رزگار دبن. سلام بالای دنگ امریکا دهاک.